tikulandireni konse kumene muli tsiku la lero. Program ineyi ndi program ya Timvetse imene makufika kuchokera kuno ku MBC, ndipo timakhala tikukambirana nkhani zosiyanasiyana zimene zikuchitika mdziko muno kuti nkhani zimenezi tizimvetse bwinobwino. Ndiye padakali pano program uno simakhala ndekha, pano ndili ndi akuluakulu angapo amene tinawo mu studio muno tsiku la lero kuti tikambirane program ineyi ya Timvetse. Koyamba tili ndi Mr. George Kasakula. Tikulandireni Mr. Kasakula. Tathokoza. Komanso tili ndi Mr. Humphrey Mvula amene ndi mmodzi wa akatswiri amene amayankhulapo pa nkhani za ndale. Takulandirani Mvula. Zikomo kwambiri blessings. Zikomo kwambiri. Komanso tili ndi Mr. Steven Dakalira. Iwo wandithu ndi mkulu amene amona ndi mtolankhani wakalekale komanso amona nkhani za online ku MBC kuno. Takulandirani Mr. Dakalira. Zikomo kwambiri. Ndithu. Nkhani ya tsiku la lero mfofa tiyambe kwambiri ndi nkhani ya Commission of Inquiry. Kwa nthawi yayitali anthu etakati kumva ina kumayankhulapo ndi apo Commission of Inquiry. A president akhazikitsa Commission of Inquiry. Anthu mu commission imeneyi panachitika mambo owalumbiritsa ku nyumba yachifumu kuti Lilongwe kumene president anayankhula mawu awiri atatu ndithu kuwauza kuti tikufuna mukhale commission imene ikhale independent, mugwire ntchito yanu imene mukufunira, mukhale osakondera wina aliyense, mubweretse chilungamo, Amalawi adziwe kuti kuti chinachitika ndi chani ndi kuzungulira kugwa kwa ndege imeneyi. Timafuna timve ndemanga yanu kuti ino kubwera kwa Commission of Inquiry imene kuwalumbiritsa imene zinthu zakhala zili mdziko muno kunali kufunika motani. Tiyambe ni Mr. Kasakula. Kofunika kwambiri. I think chachikulu chimene ndinganene poyamba chonena kuti our president achita bwino chabweretsa Commission of Inquiry. Achita bwino pachifukwa chimodzi chachikulu chonena kuti inachitika ngozi imeneyi ambiri amene ndife mwina anthu wamba tilibe ene interest kapena kuti tilibe choti tikhuzopindulapo pa imfa imeneyi koma kungodandaula kuti munthu amene uja adapita amene anali ofunika ku dziko. Timaona ngati kuti ndi imfa iyi ndi ngozi yachitika ndipo zatigwera Amalawi zomvetsa chisoni, zoswa mtima, mitima yathu yosweka. We are feeling for the family, we are feeling for anzawo amene amaita nawo ndale ku UTM, we are feeling for the president amene amaita nawo dziko achilima ndiye nawonse amene anali close kwa achilima. Sitimadziwa kuti anthu ena opotoka maganizo ayitenga imfa ija nkuyika mosakano ndale. Ife timangoti imfa ikatigwera basi ni imfa yagwa chisoni kuti taluza munthu amene timamukonda kena kutilira tikalira basi tipemphera Ambuye atitondoze. Life goes on. Anthu ena oipa mtima opotoka maganizo atenga imfa imeneyi kuti aitembenuze nkunena kuti a president apha vice wawo. ADPP mwina poyamba zitangochitika mu June, mu July, mu August amachitanga kuti amakhangati amachita manyazi. Panopa they have even gone out in the open, even producing a press release saying MCP yakupha mudapha vice president. Chimene chili chichofesa isoni chifukwa ine ndimanena kuti ku State House kuli a president Lazarus Chakwera amene Amalawi adasankha 2020 ndi munthu onena kuti before sanambeza ndale adali mbusa. Ndimanena kuti he can't even harm a fly on the wall. To imagine kuti somebody can stand up and say Achakwera ndo amene adapha vice wawo nzomvetsa chisoni. That's why timanena kuti ngati kumwamba kuli jahena I think ambiri likapya. Ngati zimene makhulupiriro kumwamba kuli jahena kuli moto wosatha I think ambiri tatengeka mdziko lapansi china chilichonse chosafunika koma ndale tikapya kumwamba chifukwa munthu upanga accuse munthu chinthu choti iye sanachite fena ino kuti msali kipanga pake zimenezo iye sanachite ni mbusa ni ndani kumakhala pa chilungu kumayima kuti awa adapha vice wawo umaona ngati kuti zimenezo in fashion nzomvetsa chisoni. Sasa ndikuona kuti ngati kumwamba kuli jahena zimene timakhulupirira koma ndiye ambiri tikalikitika chifukwa zimene tipanga pa dziko lapansi zimakhala zoti unamizira munthu chinthu choti sanachite. Umakwera pa chulu even ulemba press release ukhala pansi pa computer nkumagogoda computer icho ulemba press release mama ayi kupha chino pale zimene kamba zizabodza. So nsapite kutali chimene ndithokozera president kuti nakuti kubere Commission of Inquiry ndionena kuti tidziwe choona. Tidziwe choona anapanga summarize kuti zinthu ziwiri zidachitika. Choyamba kuti
anayaka ndege amene adapanga ndege anabwera kupanga preliminary report nana kuti ndege idagwa chifukwa kuti ndege nako zitachitika zinthu zija kulaliso ma report ma postmortem reports amene amachita establish kuti mmene ndege imagwa yagwa parali wino wa moyo ayi parali wino wa moyo zimene zidapangika komano chinatsala ni ma processes amboba kuti a vice president apite kumire kuti chidachitika chani ndipo kuti zimachitika chani nanga kuti pala apita mawaza akati kuti dzoti ndege yagwa nanga kuti zimene zingazipange improve bwanji kutsogolo. Those are the things that this commission of inquiry is going to do. Cholinga nchakuti anthu amaboza ngati amenewa adziwike iwo tu our position maka DPP they will not rest until they hear kuti oh atachita na president zimene sizingateke imene lingos toso imene lingos. So it's good kuti this commission of inquiry yabwera ifuze zoona ilankhule ndali yese amene ali ndi information anena kale mmene muja olemekezeka ajaji ajabadi kuti panopa titumiza uthenga ofupemphana amene ali ndi information aliyesa amene ali ndi information apite saka na munthu umene kucha ololeni kozopita kuti ine mwine ndi information mweneso ndibe information koma saka na munthu apite akapereke information cholinga chakuti tidziwe kuti decision making in Boma, ma processes, information, imaenda bwanji, zachitika. Nanga pere improve the party. Maybe in terms of resources, maybe in terms of even machines, gadgets. I mean, to try to avoid something. So says was unika. Depends very good recommendations. Mwendi mire bombo. Chabwino. Tatogoza ndito bwana Kasakula. Timvetse kwa Mr. Mvula. Ino ndemangani muri bwanje bakhani ineyo kukhazikisa kwa commission of inquiry andinakondwa nako kwambiri mwina ndayamikireso wa president kuti anakhazikisa commission of inquiry chikwa mwina zifukwa zambiri one koyambira kwenikweni kudanenedwa kuti pakhala ndithu ndondomeko so yamba adapempha enacho mangadegwe ndiye kuti azabwere azapereke report imene pa United Nations kukhalanga zoyendesa ndege imakhalo yenera kuchitika kanthawi kochepa ngozi ikangochitika ndi anabwera kuzapereka preliminary report ndikutengaso ma samples panopo mena kukhala pano akuunika kuti chimechita pangisa ndi chani kuti zinthu izi ndege inaliyovuta pati inakhala pati zina imene report ibwera akuti ibwera mochedwerako koma ibwera pana khala report la madokotala madokotala amene adasangidwaso ndi mabanja amene anatisiya nosanatenga nawo mulomo posankha madokotala anapereka ripoti masoka ripoti mwina silinatuluke pa tilangoliona potatu ankati mwina mpulupulu analipeza natulusa naliponya so iri linali ripoti for me the timing was right because koyamba kujua kuna ma conspiracy theories kuti ngakhale pakanakhala report wontima oti khazikise report silikana nunka kanthu chikwa anthu ambiri anayikapo ufiti basi kuti zinthu zinachitika china chake chinachitika mwantundu wina wake chizakhala bwinobwino so kukhazikisa commission of inquiry ya anthu 19 wamoza chokapo pano ndi chinthu cha mtengo wapatali kwambiri 19 osati 4 koma anthu ambiri commission of inquiry imafufuza information imalankhula ndi anthu osiyana ndikudziwa ilankhula ndi mwina anthu amene anapanga retire oyendesa ndege ma aircraft technician amene anayendesa amene anali ako aviation amene amasatira ndondomeko zina zako ame zina ndi zina zimene zimachitika kuti a vice president apezeke kuti ali mndege imene inenda bwanji anapempha permission yake kuti ayendese ndege imene ndana kuti anapanga handover bwanji zinachitika bwanji zimene zituluka so sizikanathekaso kuti mwina mu commission imene mukhala yachibale so commission ino khala independent ya anthu amene angakhala independent simungakhalaso anthu achipani yayi kandi aku DPP ka ku UTM sakanakhalaso muti mmene mumafuna anthu amene angapite kugwira chito yawo objectively osakhala subjective no emotions osakhala ndi mtima kuti zikhale bwanji so anthu agwe then sizingatheke kuti report muna azikapangira pa stadium
kuti anthu opereka umboni azikamva pawires muzajambula nthawi iliyonse chiko amapereka umboni ndi confidence asaope munthu akadziwa kuti mukundijambula umalankhula mtundu wina umapanga suppress zinthu zina zimene munasukana nena ukakhala kanyumba komata amene sanapite ku commission adziwe kuti commission is an open hall kapempha malo akusite kuja hall ndikuti aliyense amabwera you square ine ndinawakuti ndichokera kwakuti chokakacho kuti zimene ndinene pano zoona zokha ndiumayamba umwamba upereka umboni amamba kufusa mafuso nditu makommissioners amene asangidwa amene muja amapanga record every bit of it panga record ndikumalembaso shorthand kuti information ija ilembedwe isungidwe bwinobwino ndiye makapanga produce report mmene momwe simakhalaso kuti mwina makommissioners aja alembe mbali yawo yayi samapereka umboni wawo samapanga discuss kuti iwe unaona chani kulibe iwo amatolera information mwina chimene amazikapo iwo ndi pa analysis ya information kuti tamva amatengaso verbatim chichonse chimene munthu adalankhula amachilemba kamalemba kuti amalankhula mawu mokwiya munthu uja amapangaso rekodi kuti poyankha kwake anaonesa mwakuti dimina yake inali mwakuti so zonse zija zimatuluka mchiripoti chivolume ndichimakhala ndi executive summary imene kuti sipano imakhala kuti information yatenga useji ndi sipano executive summary ndi amazapereka ngati report so ndi straightforward zangovuta kuti anthu ena chimene ena awachosera red carpet kumiyendoko chikwa zimakhala zophweka kumazuka ukalemba press conference kulemba press statement kupanga reja apanda president apanda kuti apo so akaona kuti nawo pali information yopita hawa malemba ngati press imene machulapa ya DPP angopita ukapereka umboni wawo kuti commission they should go there and I know be very happy kuti ina malomba ndazawo azapite akala kule kuti ku commission kala ndiri statement alembe akapereka ina yapereke kwa anthu ena so that akapereka umboni wina aliyese amene amalankhula kandi pa ma social media ena kale ndi mawairesi apa Facebook kaya kuti apite akapereke maumboni kamuli kuti kaperekeni umboni ife tifuna umboni wanuja tisiya Malawi azauziwe anasanga makomishona vamoza chokapo wapanga resign munthu amene amapanga champion kuti mwina afuna amve kwambiri za commission of inquiry adamsankha president I think president anosalapanga game yawawa kwambiri chikwana ngasi munthu amene anali patsogolo amalongola ocha kuti pitani kana ndi platform ndipanga demonstrate so akanapita nokabereka nawo information kana enda anzawo ndoti akanapita ndi anzawo kuti akapereka information ko ndiyo abwererako osasiya and iwo ndinanga ndikuyimira anthu chocho ndizibe zimavuta chocho veri pachitaya zibweresa yani credibility yawo ivute chifukwa ndikuti what were you doing you're interested in advocacy kuyipisa mbiri ya anthu ena koma when it meant kuti mukalankhule mupereke umboni or mukapange champion cause kuti anthu anzanu ati pene muja muzikalimbana nawo pokangana nawo pa information sanachite so commission ndiyabwino it is a step in the right direction and the period anaipasa kuti ipange produce report ndikukhulupirira kuti ndiyabwinonso chikati up to the end of this month tena kuti timve zoona thokoza kwambiri Mr. Mvula mwankhula nthawi itali komabe mwankhula musanene sote ndizofunikira mwankhula adiso Mr. Dagalira mwamba amene ankhulira akuluakulu awiriwa ndemanga yanu ndiyotani pakubwera kwa commission of inquiry ndimene commission of inquiry ndimene ayipasira masiku 30 days kuti khale kuti kufika pa 30 mwezi wa November khale kuti zonse azonkhesa pamodzi kuzibweresa kuti Malawi adziwe zoona zenizeni choyamba ndigwirizana ndi mene afotokozera akuluakulu kuti a president achita bwino kukhazikitsa ndithu commission imeneyi mukhoza kuona kuti it's diverse sanangotenga kuti ayi titenga kaya asilikali okha titenga kaya koma mmene mumuli asakaniza bwinobwino ndithu anthu oti ali ndi ukatswiri osiyanasiyana umene ukhoza kuthandizira kupangiro kuti ayi zimene apeze
potengeraso ndi time frame imene apatsayo zikhale zoti zogwirika and ndichikhulupirira kuti ma terms of reference awo akwadziwa bwino chifukwa ndithu mmene amafotokozera president muja mwachita kutsindika kunena kuti ayi ndikufuna ndithu mugwire ntchito momasuka andale asakusokonezeni pasapezeke wena akulowererani. It goes to show kuti ndi ntchito yofunikira kwambiri komanso choposaposa nchonena kuti zithandiza kuchotsa manong'onong'o amene akhala alipo tanena kale tamva kale kuno tena kuti mpaka kutulutsa ma statement makafalitsa zina za mtundu wina zina kwina. Now chimeneso chapanga demonstrate at president wathu pokhazikitsa commission imene pakadali pano nthawi ngati imene iyo zikungosonyeza kuti ndithu tili ndi munthu amene amayamba kuganiza kaye mwakuya mozama asanachite chinthu. Tinene kuti we have somebody who is measured ku state house. Nchifukwa chani ndikunena choncho? Pakakhala kuti pamudzi olo pakhomo paja pali maphokoso emotions are boiling. Imene chasimakhala nthawi yabwino yonena kuti no mutenge ndikupanga chiganizo. Yes. Iyayi mumapezeka kuti nonene kuti malo moti mukonze zinthu mukuononga koma mukhoza kuona kuti ndithu a president adatenga nthawi yawo. Tiye tione tiyambire kumwambo ngakhale mwambo wa sendofu wa maliro a malemu Dr. Chilima udazachitika ku stadium kuja ngati mukumbukira mmene adayankhulira ndadzanenapo kuti a president mmene ayankhula ngati mlera khungwa. He knows kuti anthu mitima ili mwamba anthu akukamba zosiyanasiyana andadanena kuti yayi olira samutseka pakamwa. Tiyeni tilemekeze zachitika apa zatigwerazi chikhala kuti waja ngopupuluma zinthu sizikadayenda koma amadziwa kuti apa pamene zikuchitikiramu let's balance. Ndine mtsogoleri wa dziko lino ndine mtsogoleri wa Malawi wonse komanso kumbali nayo tiyeni tilemekeze mabanja ofedwa tiyeni tilemekeze mizimu ya ofedwa as we move forward. Tisachite zinthu mwaphuma mopupuluma. Several months down the line here we are tabwera commission imene ambiri yayi commission of inquiry commission ija ndimene yakhazikitsidwa. Now tatiyeni tsopano ngati Malawi tapatse mpata anthu agwire ntchito imene atumidwa kuti agwire mu 30 days imene ayigwire bwino lomwe. Tisalowetsepo zitsotso iyayi zina ndi zina zonena kuti kufuna kusokoneza meta kale kuti yena amanka nafalitsa zina ndi iyayi waphandule iyayi koma kumene kuja mdachita motere iyayi. Now is the time kuti chabwino heads should be sober. Tiyeni tasiya anthu agwire ntchito abwera ndi umboni bwera ni mpereke achite compile zoona. Now ikamatuluka ma findings awo ena kaya ku German ajaso adatipatsa zina zoyamba zina zikamadzabwera. We need to close the chapter and move forward. Koma zimene zija tikuyenera kupanga in an orderly fashion. Ndiye chachikulu chimene ndithu kuti akufuna kuti isonyeza president chimene chikuona kuti yayi simangochita zinthu mwaganyavu ungodzuka basi yayi tatiye ndithu let's respect the dead, let's respect their families, and let's respect ourselves as Malawians, as human beings. Anthu amene timakhala ndithu anthu akhalidwe odziwa chimene timachita nthawi zonse kuti izi tichita motani tiyendetsa motani. Zikathapa nthawi yawo ikatha ikakwana tidzamva kuti kumene kuja achita uncover chani kapena kuti zimene ndithu mwina kuchita dismiss tima theory zimene ena abwera nazofuna kusokoneza zina ndi zina ndithu komanso tamva kakhala aku family adachita wokha muri commission of inquiry ife ndithu tamijira kuti zachitika zimenezi ndiye winawe wawamba ndio zikakhala kutsogolo kwa commission imene mukadakhala iweyo ndiwe ndani anyaka kunodi it's okay. Tiyende asiye anthu agwire ntchito chachikulu nchonena kuti agwire ntchito momasuka. Let's hear their findings. So it's a welcome development. Our president achita bwino chachikulu tsopano choti ife ngati Malawi tatiyeni tipereke support tithandizire commission imeneyi kuti zikamadzafika kumapeto kwa zonse aliyense adzakhala kuti ngokhutira and we move forward. Ndifunse langa pankhani imene kumaliza kuchoka pamene mwanena kuti mchonga chakuti pomaliza alisadzakhala okhutira kuti tembekezere ndi mmene akuyankhulira
anthu ena padakali pano makazi panizina makambapo ngati DPP kuti pakazati akupatuluka ma results amene iwo omwe nasakuyembekezera azavomereza tiyambire kumene kuti mwina tizavomereze kapena ma results amene angatuluke tizavomereze motani tiyambire kumene poti machira DPP a DPP to akudziwa choona kale iwo chimene akufuna ndikuika pondali pa imfa ya malemu Saulos Chilima choona akudziwa kuti ni ngozi ndipo sutiro commission of inquiry imene itete ibwere ingasinthe kuti imene jasi ngozi chimene akufuna president choona kuti ma process akuboma kuti president vice president apite ku maliro amene kucha chinachitika nchani nanga ngozi itachitika panatha zangati kuti tidziwe nanga kuti tingapange bwanji utsogolo kuti tizidziwa nsanga zimene afuna adziwe president ukamba ngani ya DPP afuna result imodzi imene akuzovomereza yonena kuti a president ndi wadapha vice wawo result imene sangaipeze so report ikazatuluka a DPP adzapitiriza panga ndale unena kuti yayi report adzayipanga rubbish I can predict what kana Malomba will say because it will not go as regards zimene akufuna iwo the agenda that they are pursuing. The agenda that they are pursuing, remember, is kuti Amalawi muziganiza kuti a president ndi wadapha vice wawo. There was a conspiracy to kill his own vice. Therefore, come 2025 16 September amasasankhe achakwera azisankhe amtharika. That's the agenda of DPP and even opposition. That's the agenda. So clearly, Amalawi, amene tufuna kuti to me as a citizen is the recommendations because we don't want this to happen again. We don't want this to happen again. So chimene Amalawi tinga embekeze konda kuti chimene mboma chidza sinthe management ya aviation ka management ya VVIP travel kodi ma VVIP yathu azienda bwanji. Those are the things that we Malawians would want to hear. Would want to hear from the Commission of Inquiry. At the pesa chani. Tinantina nimeda kantiti. Ma permission order president vice president agwende gemene arachoka kuti. Nanga kuti atazindika kuweza siri bwino. Bwanji sala ngokhala ngolona kuti asapite komaliroko olokulali kwanzawo wapantima malemu Rafika Sambala. Odi wina saka nane na kuti kamena akana kuti ni weather. Odi ngati weather yunadziwika pati. Odi weather ko apereka what kind of information do they give to aid aviation? Those are the things that we will hear from this report, and they will make recommendations. They will not just discuss, be descriptive. No. At the end of that report, they are going to say A, B, C, D, F, G. Those are the things that we have to do. So, Amalawi, as Steve has said, Timvetse, Amvula Sorangamba, Timvetse, Tidikirire, Agirechiro yao. Andale awayiga, pamakabaga adibi ndanzao. Kani anaipono kolagale. We can't expect anything from them. What is they will change their mind? They don't change their mind because you are going on a different agenda. Agwanga ndale, agwanga na zisanko. They are trying to find even the pact with the devil. Whatever can be said, I be president. You akuzobida obere agent sign with devil if you refer to Muhuja to maybe Sembili. That's their agenda. And when you have people of such an agenda, you are there in a different world altogether. Kuma Malawi of goodwill. We wish this commission well. We want them to work diligently. It's a good commission and various sectors. Prominent people, and why we don't have to get out of the when I change Venezuela for say blessing, but it's not debate, you know, Anamiwa, Sylvester Anamiwa. Yes. And Alimu Commission of Inquiry. You at Ruga. When I look at Donawuda, when I would you for Nawuti commission is a current Kanyubago matter, and how many is Zaidana as a Gafusan Kanyubago matter. You have a Funawuti, it should be public. Muna broadcasters live pa television ka pa wireless therefore na kuti anzao commission kuzimezwa akana audi watu kamo nimafuna chile comment pamene kuti anthu pena pake
tiziganiza tili ifeyo kandi ukamba pano nkhani ya ifa ya mkulu wamkulu amene anali banja lake amene anali dazi zake anali sowandale anali wodziwika mdziko muno vice president the most citizen number 2 if you want to put it that way. Now poyamba kuti ma witnesses amene azikapereka umboni akhale free, they should know kuti munomo ndi ungolankhula ndi anthu awa. Yes. Then they will be free to give out the information. The moment they will say in room live by television, by NBC, come live by Radio 1, that tends to affect. And it's all makama commission inquiry ambiri osa makala ajisisi timangodikira report ibwere kenako report chakapereka. That's when things are public. This time mchafuna cha inoona ngati kuti so ni ndale cholinga nchakuti kumeneko wina ka under pressure akakamba zina zosa zoti mina so zibomboni when because let's face facts. It's not everything that people are going to say kumene kuja zoti ya commission akazitenga. They will sift it. That's why they're headed by a judge. Somebody who can distinguish fact from fiction. So, muntu already akamba zina zake it's live on television. It can even throw the commission off balance. You know, so amala binabake samango ikandale china chichose. We know anamiwa ndi adale. Yo aja ali mset house kwa mtalika ndiye mwina timaoda sina mandira jogera umene gogo. Let's not put ndale pa commission of inquiry. Tufuna kuti commission of inquiry ibere sisi tuzona kuti zithandize dziko to move on. It's a healing process. It's uncovering the truth. Chidachitika njani? Who did what? How can we improve? Not because we want to apportion blame. Of course, if there will be blame, we will blame whoever will be blamed. But at this stage, what we want is the way forward, the recommendations that they are going to make to improve our processes so that the things like this should not happen again. We should not lose 8 people like that. Is it 9? Just like that. Mosa Krabu, Sibu Jojo. We're not still a bomb. That's what was a bit. Yeah. Chairman Amvula, the Mangano, Mampa, Ambabu, Zingapon. The whole aim ya commission jolina kuti tiziwe zona zina zimene zidachitika pa process wonse anaenda bwanji from the time a vice president anasanka upanga ulendo wa ndege imene blessings yakayikweredwa ndi ma president ambiri a president chakwera akweramo ndege unangagwa anakwera imene iyi bila mangochi anthu ambiri akweramo amuluzi anakweramo ineso nakweramo unaigona semene cha muliboma ya amuluzi nakwera ndege nakwera kujua kuno pia uzuzu makwera uzuzu bila sukuru so takwera so look at that time to save away city the force of ndege za masoja zimafuna bekuti hivi civilian tikwera standard zake banja hadi pakukwera basi mapita so poti ichachitika it's an opportunity kuti pano tipange review kuti standard zake akhale banja kuzera mu commission of inquiry kuzera mu anthu amene azipita kukapereka information ku inquiry ndi kuti tikakhala ndi bank of information zimene zimachitika. That is very, very important. No politics. Mulibe ndale umu and musakale ndale tinalo samukale ndale kunena kuti tinafuna kuti tipeze chakwera kukhala kwa because when at that particular time or at this particular time chakwera uja in our contestation that would 2025 au khala kuti mwana ali pasokoloko therefore kuti abwerere mbuyo chikoto sona mu dese ndi matope so mwina that's the whole idea ife tikuiwala matope athu anthu anafa 20 ana anaomberedwa nthawi yawo sikunakhala commission inquiry ya marabino wakapano inango khala kunakhala jani kuti zinthu zambiri kadiabe kutosa mazala kuti tipeze wala kwa ndani ndikoza kupeza zinthu zambiri zimene anthu nonso akuza kumazigwiritsa ntchito mosakhala kuno bwino. So this is an opportunity yoti amene ali ndi information akapereke amalayo aziwe choona chimene chinachitika pamene zinavuta ndipati tiziwe tisakhale ndi ma theory athu kumapanga advance kupita kusogolo
I would agree with George kuti DPP suda zakhala ndi theory ina chikasiya lankhula kale kwambiri munthu ukalankhula kwambiri kuti uzapange retract mawu kundale kumakhala kovuta chikoma umaopa umapusa ndi mwina ndi it's only in civilized societies kumene anthu umanena kuti I think I was wrong. Coming up straight, I think it's inachite bwino. I'm sorry. Ndikupepesa or mwina ndikuona mwakuti ichi zakhachovuta chifukwa ngati panopo malemba kupanga accuse somebody kungwala ngokhala kuti mwenezo achakwera ndipo malawo akhala ulemu akanafuna ena akanapitisa ku court go and prove it tiyeni defamation imene tiyeni naone chimwanena kuti inuyo munena kuti wapanga ndiwe ndiye tiyeni chupereka nomboni umene muli nawo kuti a proper legal tribunal itithandize kupeza kuti zinaenda bwanji simukuziwa inuyo ndivinjo ngo some information imene mukulephera kuwauza tikanenene pa court. So I think it is unfair because angufuna kuti tipise mbiri ya munthu amene sanalakwa. So commission ithandisa report ya kuchipatalaso iperekaso iphera mphongo ndiuzowa kuti commission report ya kuchipatalaso ikatulukaso maripoti mwina report ya ndege ija andi lichikhulupirira kuti mwina zawaitana anthu omwe ma engineers tandiuzani tandizeni awaitana all stakeholders apolisi ame ena ndiye amene amapanga nawo aitana anthu ndiye na maobservers amene ali ndi ukadaulo umene ali nawo. Tathokoza kwambiri Mr. Mbulanthale kuchita njira kuthamanga timalize ndi adakalira ndimangani khayotani taonapo anamiwa achoka komanso anthu azavomereza ndipase ndi 2 minutes chabe kuti mumalize tikatero tiyambe nkhanina. Nkhani ndionena kuti commission yakhazikitsidwa aliyense wayiona ndipo tavomera takhutira ngati Amalawi commission ijayamba ntchito yawo apatsa agwire ntchito tanakale kuti apatse ni space agwire ntchito zotuluka kumeneko aliyense alinadzavomereza ngati pakakhale kuperewera zina ndizi anenakale apo atamva George anoti kumakabwera kumene kuchosoma recommendations ngati pakakhale pena poperewera kaya zina ndi zina iyayi anzathu asilikali ndege mwanu muzolesa kuti muli zakuti iyayi kaya ma life jacket kaya ndi chani zidzitere zonsezo zidzakhala kumeneko iyayi apa koma zidziyenda motere ma process athu mboma adzitera that will be spelled out as well ndipo palibe chifukwa wina mpaka na udzikakhazo kumaka kakamula iyayi koma kumeneko sanatere zikanatere no tiyeni apatse mpata agwire ntchito afukule zimene angafukule zonse kuti zinthu zinayenda motani kufikira pamene zinafika pachoti zafika poteri everything well documented menani napa mvula kunoti aliyense or even amene adapanga kafukufuku oyamba uja akatswiri aku Germany ndi asilikali amene akagwira nawo limodzi ndekuti nawo sadzabwera kudzachita it will be a rich report it will be more comprehensive zonse kumene adzayika amene munoto oyayi zimene tikufuna going forward zidzakhale motere now ngati Amalawi tikungoyenera kulemekeza ntchito imene anthu agwire andi ndi zimene adzapeze andali asalowererepo ndiye ubwino wake president alinakale kuti auza kuti makosa anagwira ntchito aliyense wandali asatani kuti asalowerere so that will be the way to go amene sadzafuna kudzamva kutenga zotsatirawo awadzakhala kuti basi nanga si munthu ndi munthu koma we expect them to accept that akakhala ina asiya tulukawo well Amalawi yenye yake ndiyoona kunjako noti tsopano munthu anali patsogolo iyayi koma titatele ndiye akuti chabwino koda Steve ndino akoji mungoja muli panje mama ndekojesi tabwera ndi ground ndiyo kanene kuti iyayi koma iyayi khanga kuti lero lo sindili bwino sindisewera nawo sama pakachocho ndithu ndilekere mayende ndathokoza kwambiri zikomo kwambiri ndithu program ine ndi program ya Timvetse kuchokera kuno ku MBC ndipo tsiku la lero magamba nkhani yoyamba imeneyi nkhani imeneyi ndi nkhani ya kukhazikitsidwa kwa commission of inquiry imene president a dziko lino akhazikitsa kuti ifufuze makamaka pa nkhani yokhudza ngozi ya ndege imene inapha amene anachuluka tsogolo dziko lino komanso ndi anthu ena asanu ndi atatu kuchikangawa nditi makambirana nkhani imene kufunikira kwake kwenikweni kwa commission of inquiry imeneyi pakadali pano timafuata akambirana nkhani imeneyi ndi ya press conference dzuloli taona chipani cha DPP ndi zimene zina zingapo
zili ndi nsonkhano lankhani mu mzinda wa Lilongwe. Ankhulapo zinthu zingapo zimene anafotokozapo. Nkhani yamba imene tinayiona akunena kuti afuna kuti bungwe la chisankho la MEC liyimitse kaye kalembera amene akuchitika padakali pano amene anayamba masiku apitawa ndi anena kuti ayi akuti akuona ngati pali anthu ena sanakonzeke bwinobwino komanso mwina civic education zambirimbiri imene akufotokoza ndi akuti ayambe wayima kaye komanso akukambapo nkhani ya kuti amene ali wapampando wa commission wa MEC amene wa Justice Anabel Ntalimanja akuti achoke pa ulendo umenewu chifukwa chakuti kwa iwowo ndi zifukwa zawo zimene akupereka kuti ayikhala ngati ndi wachibale wa munthu wina amene anali wa Malawi Congress Party komanso akambapo zinthu zina timafuna timve ndemanga yanu kuti ndikupera munaitsatira kuno press conference imene timve kuti muyikapo ndemanga yotani pa zimene ayankhula iwowa ndi nkhani za chisankho amene akasakula. Ndemanga yanga ndikuona ngati kuti ndibwera zimene nali napo nthawi ina kuti ndikuona ngati kuti nkhani imene akulimbana nayo a DPP ndi amene akuwatsatira a Ford plus a UTM si achisankho koma mwina iwo ali ndi nkhawa zina zimene zili mu mtima mwawo. Actually imamva chisoni ndi a Ford ndi a UTM kuti they might be following blindly zimene sakuzimvetsa bwinobwino. Ine ndikuona ngati kuti a president azachawera sakugona satulu anthu a DPP akudziwa kuti nimene zili zinthu panopa mchakambira mvula he is far ahead of them and there's little chance that they can defeat him come next year. So the agenda they're pursuing now is ifeyo chichiti ngochiononga tichisokoneze. I mean anthu mukufuna kuti anthu azakuvotereni. Why should you say MEC should stop registering voters? So will there be an election next year if MEC stops registering voters? If there are weaknesses, yes, MEC should improve those weaknesses. Ngati machine pamene saukira ntchito MEC should be told pangani improve zakuti pangani improve zakuti. Koma unaona kuti tikupatsani date mpaka na 14 November musiye zimenezo. Ndiye kuti afuna chani? Afuna chisankho, afuna zina. Ine ndikuona ngati kuti sakufuna chisankho. Mwina nzichazira nyawo bangochi kuti basi chisankho bango ulephereka awuzoti chisankho chitiruza. Kenako basi chisankho chachitika adaluzadi MCP wina for the first time in many years. MCP khanikasa bangochi zimene mwene osamakhulupirira. So maybe they want to play the same thing kuti asokoneze putting spanners into works as the English say. Kuti ichichi fail if we can't have it then nobody has it. The net effect is that aungoweza temperature popanda chifukwa chokweza temperature. Something that I also said last time. Every time when baja kapita kani kaleya judge Anabel Ntalimanja akumeke kwafusa kuti kodi a chairman ameke akulabira nchani sanga nini chimene alakwitsa yonena kuti she deserves kuti achoke kunchani aphwanya mulanchi ngati chabwino iwowo ndi mbale wa wina wandale kuti mama nena kuti malamulo awo amene ujamanena kuti munthu sakalini mbale wako wandale alipo wina amene anganene kuti mbale wake si wandale oleneyo George Kasarwani Director General wa MPC abalanga mbirimbiri ya upangandale ndiye kuti ineyo Secretary Director General wa MPC for abalanga mbiri upangandale. Am I responsible for the activities of Abayak? Is the chairperson of MEC responsible for who she was born with or from where she was born with? Are we responsible for that? No, Mtu masanka upene umabadiro. Mtu masanka bamukako, umasanka mayako. Meso mamosika wabado basi. Hawili akubeleza mzigo wabado. You don't choose. Children don't choose where they are born. We all didn't choose. I should be born in Gasungu. Vola should be born in Wachulu. Steve should be born in Zidi Steve. Yes, you should be born in Ilong. We didn't choose. We were just born. So why should they give a press conference? Kani Kalea Chairman Arawachani. Chipina Arawachani. Sabucho. Out there, I see I make Bambompes. Arawachani. Arawachani. Malamu rose toss it the husband. To toss him to Munuzomo by the party system of government. It means it's acceptable to belong to a party. It's acceptable. There are rules, of course. You can't do this, you can't do this, you can't do this. But at the end of the day, toss it vote. So, Timaga voter, Mr. Voter husband. Toss I can't vote, or I'm a voter.
Doesn't anybody hold it against them? You know, MCP, therefore, simple Kalimpa Robert. Ango Funaguti akweze temperature mdziko muno. Chimene chili chipongwe. Maybe they know kuti chisankho a free election sanga wine. So afuna kuti abweretse mose zokhanga zo zinyakanyaka zibwereza zobanga create. Because I ask them again, what has Justice Annabelle Ntalimanja done wrong since she went to make sanga for what? This is Gufuna for the Ngwadani, MCP, how? Has they seen her with a card MCP? What evidence do you have the chairperson no MCP? Suppose indeed no MCP, put it safe Timaga vote. Since 1994, in fact 1992, Takatu vote, it means they were voting for parties. So why should someone stand up and say, you can't do this job because the MCP? Why can they assess her and say, Chakuti, therefore, Pangani resign? Kabari na nani, Munanina president. I mean, also president of MCP, I'm going to send my instructions. Or Naudi, Samuji Beneji, Mushote, Shikaliba, Sukura. No. She wasn't directly appointed by the president. She was recommended by the Judicial Service Commission. The president simply ratified it as per the dictates of the law. So what has that she has done wrong? Register. Improvements must be done. There was a ruling in court the NRB must register people. Where are the people? Why can't they put them in tracks? Why can't they say no subminister vote to Gumane Papa Choda, Karigumane, Pakuti, Berani, Tugangani, register, fund from voters that Sakupangas because people that we needed to register have registered. NRB has even beaten the target that was set by NSO. They have registered more people than what NSO thought. So when they say, I'm sorry, I'm register, why are they not going out to tell people go register? Why should they say make only? Why should they say make it didn't inform people? Register. The president is on the road daily, trying to help make Agabanga register. Why can't Peter Pranger do the same? Ango Kara Mangochi. Thinking as Banga should be sending the numbers of this world, Ugabanga press conference just to raising the temperature. Because he knows he can't win. Who's going to vote for Peter Pranger? Why should we vote for such an old man? When we have someone in the state house that is still energetic and can do the job. Are we crazy or mad or what? Do they think Malayans are crazy? They can vote for an old man, an 85-year-old man to be president. Agokara is not telling people. It should be on the road just like the president is. It should be on the road telling people to go and register. Register. Even the people that were doing a press conference, they are supposed to be in their constituencies. And among them are supposed to be in constituencies. Register. And how you want to register. Instead of going to address, use press conferences, raising the political temperature in this country. Demonstration. Go ahead and do the demonstration. I'm a for demonstrations. But the people now are busy. I will need Vlab, Zulima. We know Jagama will Sanko, it is a voter. Why should people go and demonstrate? It's not about Granchito, it's not Majam. Actually, demonstration should not be like Job Chesera, Bomaga, Job Chesera, Ameki, Umazuza, Umazunguza. Instead of allowing Make to do their job, to concentrate on their job, to make sure that my weaknesses was now. They are busy dressing them down. Why should they do that? Maybe this is a bomb. The talk was on Billy, Mr. Sabola. Mr. Vola. Ndebanganga ndi yodi kufuna ndipitilize pene wankula George kwa mwina ndiambira different angle. Panopa ndi nthawi yoti tipange mobilize anthu kuti akarembesa. Arembese NRB kuti akate kukarembesa chovotera. Yes. So far, I have not seen DPP in Kwembe last year, nkani ya program ya karembera, inamba last year. Kuzaka karembera, ugambe toya. Kwa sinamve, except muna ndabapo in passing kandi ya President Donazara kwapo kumulako APM. Kuma, antu sa kupita ukauza antu, utarembese. If anything,
enough good evidence yolera kuti I've seen people akuwauza anthu musapite mkutani kulembesa ife tikufuna zimezi zisachitike, tikufuna mayi aja achoke, tikufuna zimene amalankhula press conference amawuzaso anthu awo. I said it the other program, but the challenge that they're creating is akufuna kuti anthu apange create voter apathy. Because the minute you tell your soldiers, my supporters, if anthu afuna abereki zangu musakalembese salembesadi because mukuwauza kuti muli ndi magic wand china chake chichitika chimene mufuna kuti chipange repress zolembesa. So anthu achisalembesa nthawi chaidusa ikadusa asidwa kumbuyo ndiye musapeza kuti chisango mukaluza musale kuti akubera chisango. But now you know more panga encourage and or vote and one was your backyard my panga mobilized this is honor menezinga pite komweko komuku zoti the secret is Grembes. Nkani so yonena kuti chairperson ameke asiye chito. I mean that's for ngubanda ukaliza kuno bwino mara muno chair ameke sama sankidwa ndaja kwera anachokera ku Judicial Service Commission anabwera and kumeki kuli anthu anu simukunena kuti anthu ana achoke asiye chito ali konko kuli anthu awo ma commission awiri amphamvu ndithu if we judge mphamvu ku capacity yawo anthu ena ma professor ena nali nduna andoti amapanga nawo malamulo onsewo akumapanga nawo yes zipitirire bwanji mukulimbana ndi chairperson just because you are arranging kuti amene anali mbalacho wa kawina wachatala ku MCP poyamba sindifuna ndipitirize kunena poyamba ndimaganiza kuti mwinadi munthu uyo anali mwakuti konse zili choncho yayi kutaniso. So this is true. And they can't even say only done. It means they're just looking for excuses. Yes. They're just looking for excuses. So, which is harassing an innocent woman. They're harassing her. Kuimba ndi mzimayi wa ngachito ya CEO anaipanga advertise. Amina afuna amine iwo kanafuna or muna amafuna bezi akanatumiza anthu awo. And the person whipped them. So long mafuna kuti apange bwanji achita kukwera kuna kuti yayi tipasene munthu timulemeka dakaleziwo we are not cause interview. Yes. You never protested. Your own people were part of that interviewing board. Yes. Anthu na panupo kwa chani mpesi wala kwa chani kodi anthu anathu sazafuna chia sazagirisa zembera chito because mwina ife ndifandale atakari nanga anthu abale athu ali maembasi wambiri paka akatani komweko paka pano. Yes. This government has kind of not wanted to recall them even kuti ya inuyo body mdaenda George mpake sana banki ndiye nanga tikufuna tinene bwanji zinati manena zosokonekera. Now mamoti tononge nthawi tipite pa ground ndale ndi pa ground tikuononga nthawi kukakhala ku Golden Peacock kumakhala nkhula kweko bangula nditu kulankhula kweko mamoti tipite ma district mosemu tikapange mobilize. Yes, exactly. Let's go and mobilize anthu anthu muli ndi mphamvu kapangeni mobilize anthu. If you need more time go to make and ask for additional time kuti yayi ukhalanga ndi better anthu wena kumwena sana nembesabe better mobilize them vimalole vinyamatengera anthu kwena vigrupi kuti atengeni mpite nawo ukolembesera incentivize the process of kukalembesa somehow zikoza kuthandizana. So I think angofuna kupanga chisokonezo sakufuna masankho because they're not ready. Akuziwa kuti akaimika process iliyonse ya masankho panopo it will mean that sitikani nthawi yopangira masankho the next sokolo olafuna kuti masankho azapangidwe under conflict or basi anthu aziwo pana sokonekera choncho. And if you want to you are threatening people if it is a match sipanolanga nsanuso akaganiza kuti tendika kumane kumachinguko afabanje because this government has got supporters. Now salima supporters are millions. They can choose to say, okay, inusimu kuti mwapanga demo against Boma, if you so to panga demo for Boma.
tiye tikakumana kuseko komweko you're going to say anthu kuti panga intimidate inyu mwapufuna mapanga intimidate choncho mwina ili ndikuona kuti apapa ndichibwana I think normally ndikuona kuti mwina sour graping ndichachuluka kuipisa zinthu zimene zili zabwino. We are still 1 year or 9 months before the next election. Let's crack on the election process. Thokoza kwambiri Mr. Mvula. Mr. Dakalira ndikupaseni nthawi. Mukuti bwanji pankhani imeneyi. Tiyambirire iyo yofuna kuti kalembera ayamboima kai anena kale uko DG mwina kuti mu commission ya make mene muje makama representation as bani zosiyana DPP ili mene muje and ma commissioners awo akudziwa ndi tumezi makhalira kumene kuja kuti make ifike potutsa election calendar kuchita craft tidamva kale kuchakwayambirira uko adazachipanga adjustment date ndio already ka calendar kaja kanali behind ndiye ntchito zayamba kuyenda ndiye pano wina akabwera so afuna kubwera maganizo wena kuna kuti ayi bwanji zimene zitamba zaima chifukwa choti pali zakuti iyayi I think tikatende kuti sitikuwathandiza amalawi ajameti manena kuti ayi ifeyo tikakhala ngatandali tili pano kuti titumikire amalawi we are here to save Malawians we are doing a disservice tikana kuti ayamba ni mwayimitsa chifukwa ngati zikuyenda sayamba kale zikuyenda bwino anthu awo kalembetsa adapita kunjawo ayi tapita tukalembetsa andanani naso National Registration Bureau ngati mulibe kakhadi kachakadachita expire kakadata tabwerani ndio kuti zilimo mu system ngasali ali makina kuti wacha zilimo mu system mwawo chani zofunikirazo show up register mukalembetse osakhala this one is an starter tikabwera mbali nayo kama timaliza ka imene titengera kuti tipitire ku mabwalo a milandu amanena kuti lamulo liposa mphamvu koyamba ndiye sadala DPP omwewa sadadzapita kuti ku court baje kufuna nkhani yake imwe ya national ID ndi zina the attempts fell flat adauza judge dazili kwiza blackboard kuti laisi isene kumbasa isabwere so kuyamba ku court tisadetsane nthawi bwerani kenaka ndikuchitinaona kuti anthu ena awiri atatu adapita ku court kumene kuja judge Mandala Mambulasa adani kuti ayi according to many malamulo akunenera awa make amapatsidwa ndithu mphamvu ndi malamulo kuti ayi agwiritse ntchito chitupa chimene chanzika tatiye tipangeso mwezi if anything tingopanga zoonetsa kuti amene mwina zaunzika zidapanga expire kaya data ni amene ajawa pakhale ndondomeko kuti anzathu ayenera rabiwa apezeke mwina madera monse athandizire kuti anthu aja ndithu zonse zoyenera zitheke so it means kuti ndekutolo ku justice system akhutira kuti ayi zimene zilipo zili bwino malamulo adathandiza kuika ndi zipani zonsezi kumene ku commission akamapanga kuti ayi kodi ma guidelines zisankho ayi ndi motani the commission is there all the key parties are represented ndiye tiyeni amalawi alembetse tikatero ndekuti democracy yathu ipita patsogolo tisafune kuika maspanala kuika mabreki kuti process ija iime tikabwera ku office ya wapa mpando wa meri hadali kuti nthawi yonse mmene pamachitika pamakhala change over nthawi imeneyo ndi akadaimba ngoma kwambiri ngoma ija kuyiwamba ndi kuyimba pamene kuti iziyamba limasiya koma panopa there has been good transition ntchito yayambika we are speeding towards 25 September ndio wina akabwere pano kuti ayi koma chairperson mayiwa ndabale auji bwanja amene ukhanga kuti akhoza kukhala avala makaka mkati mwa chinkanjo chijama vala chija yosagwira imeneyo yosagwira tisachotsere ulemu office ya majaji mdziko muno komanso office ya wapa mpando wa bungwe la meki amene takhala nawo mu office imene muja lately ndi anthu hawa ulemu wawo look at justice Chifundo Kachali mmene adachendetsera chinthu chija and how he has exited ndi mmene achitira smooth change ndi kubwera mayiwa and mukhoza kuona kuti amayiwa she is very determined akungopita akuyenda ntchito yawo ikuyenda
akanakhala wina akanathalumpa kana kuti akanatha kubwera nkuna la basi akuluakulu mwandikwana naneso ndiyamba kubweza ndiyamba wayankhula koma not even a comment. That's a professional that we have. In fact ndikumbutsa padzana mwali pacha my justice Anastasia yes an iron lady kumadziwa kuti apapa waima jeki pali munthu wankulu. Now maiwa aima jeki tatiyeni tathandize tasapote kuti ntchito ya chisankho ya chaka chamawa iyende bwino lomwe. Nathokoza kwambiri misadakalira nthawi yathu yachira njiro ndifuna ndipereke mphindi imodzi nditheka kuti timalize mumaza wandi misakasakwa ineyo mkungu wapempha Malawi kuti Malawi if we have one valuable asset ndi mtendere wathu the peace that we have Amalawi makondana kuyambira takwatirana in fact oluti makamba nkhani ya mitundu gazigawo zosathandiza because takwatirana wina akakwatira kumpoto wina akakwatira kuti if still our families the famous ADPP afford the UTM makamba mafaction ya maika ali ndanzawo afuna kuti abwerese temperature yoti tizikangana dziko muno kana ichisango pamene kana ichisango is a social issue afuna tizikangana ife Malawi tisavomere zimenezo akhale oka zimenezo ayite manyazi ife tisavomere ife tikapanga register chisankho thaya tikakwana tikapanga register ukapanga register get ready chachamawa tizamangisa izufulu watu osankha president osankha phungu kaya makasala bwino chifukwa tili dziko limodzi lokha la Malawi ADPP satsatira ali zolinga zina zoyipa zofuna unonga dziko lino kuti anthu tizimenyana tichita maphokoso temperature ikwere for no apparent reason apart from saying kuti azoli zinawapangazo Amalawi sanga wine chisankho chakachamawa so because sanga wine chisankho afuna kuti asokoneze process kuti azakhale chokamba ife Amalawi zimuzisavomere ndisire pompo ndathokoza kwambiri Misamvula ineyo mawu anga ngonena kuti masankho ndi chaka chamawa takatukhani masankho athu abwino kuyambira 1994 ndi maseko onse okupatula ngatane masankho alakwika ambiri kwa anali ya 2019 kwena tinaona matipex anda boma lomwe la ADPP ndawo zambiri munthu ukamakhala kuti iweyo umakhupira kupanga zoyipa to succeed you always believe kuti ndoti aliyese akupanga zimene ine panthawi ngati ino ndi mapanga ndi panopo you are being an alarmist kuopseza anthu kubwera nkhondo ku ziziyenda bwino because kukumbukira zimene iweyo umapanga so please abale angachena malomba ndiye nawa kuti pipi tisakhale ndi mtima umene uyayi please don't think because inuyo mapanga manufacturers ndi usakhala bwino kuzilowesa mprocess yachisankho it means everybody is doing the same. No, there are people who believe in doing things well and could them our processes. Let us trust our constitutional bodies. I know that from the president wa DPP, sumakrupirira za MEC, sumakrupirira za NRB, sumakrupirira police, sumakrupirira army, sumakrupirira chili chonse nthambi ya boma, sumaikrupirira you wish all these things did not exist. You believe in blackmailing people. Kuti anthu apange zinthu kwa mantha, kuti anthu akapanga zinthu kakweretsa boma azikhala cheuchocho iyayi boma limakhala ndi president mmodzi. Ndi china ndingwapempha president achakwera kuti iwo asacheuke he must have his eyes straight kupapita kusogolo asaope anasankha Malawi and asaope zoti munthu wina akupanga threatened demonstration. Let them go per street in ufulu wawo but that will not give them what they want. Siziyenda bwino yayi so mwina iyo ndingawapempha kuti angolimbikira inuyo atulankhani collective tindipange expose these conspiracies zofuna kuwononga dziko la Malawi because at the end of the day dziko lino anthu ndosauka mukabweresera mavuto ena kuti azitukwanana azimenyana osakhala bwino sizikhala bwino yayi zionepa chinthu chimene chamtengo patati nacho ife ndi ufulu mukupanga chilichonse mwaufulu kandi kulima tipalima mwaufulu kandi ukasera mpira tikasera mwaufulu chilichonse tipachipanga mwaufulu anthu mokhulupirira Mulungu
so ikepo usatana kuti anthu azigwebana azitukwanana tsiku ndi tsiku choncho yayi andisiye mmene tithokoza kwambiri Mvula misadakalira chimaliza bwanji chabwino pamene ndikamba pano ku US nawonso chisankho andi chisankho zili nkati yes ma early voters adakavota umene process ikuyenda sitidamveko Donald Trump kapena Kamala Harris akudandaula kamba loza kuti iyayi koma system imene timasankhira anthu kavotedwe iyayi kachani bwanji zimene kwamba kulimbana zimene hayi ndithu akungoponyera na maboksi akamachita misonkhano yawo yokopa anthu andikulimbana kwake aulimbana ma policies ife inende yanga ndi yabwino ndi yogwira awa ma migrants akamabwera koma zidzitere wina yakuti yayiwe choka ndamene udapangisa kuti anthu mdziko muno azivutika based purely on my policies arguing awa amene ndisa zisankho kama systems akudzisiya umeneko bwanji fe tikadatero kuno ngati ku Malawi nthawi yakhala yapita pamene tikuyang'ana ku September 2025 andalewa ayambe kumsumano mwavumbulutsa kuti ifeyo policy yathu kwa chakudya ikadakhala motere tikhoza kuposa kupyola mwina iyi anzathu akuti apambana yawo inde kawawa ife kumativumbulutsa iyi ifeyo koma pakuti tikhoza tikanatere motere vumbulutsa ngati muli ndi joka Amalawi aone chimene Amalawi akufuna koma zoti tikambe moti ayi imitsani zakutizo tamba nomwe imitsa izozo ndelo mukuluza game isadayambe chatiye tione 90 minutes ikatha ndiyero ndo zikhala bwanji ngati pali zokamba sinezi chigoli chimene chija koma makuti mudzikamba pambuyo koma pano pata chiyeni process yayamba. Let's support everybody tonse ngati Malawi support the Malawi Election Commission tisapange somgwedegwede kuti amene achanditu tikhanga kuti takuchita bring of balance anena kale akuluakulu awiri unoti we only have one country tili ndi dziko limodzi Malawi kaya mutai UTM DPP afodi chani kongresi izo timangosiyana kuti basi wina akonda chipanichi uya akonda chipani makuti koma tikachosa zimene zija tikachosa nsalu za zipanizo we are all Malawians, we are all one ndipo dziko lake ndi lomweli limene ufuna lise ndithu ndiye sali samaganizira kuchokera pasi mtima kuti naine ndimafuna kuti dziko langa litukuke dziko langa likwere chifukwa dziko langa likamapita in the right direction ngati melu yendera ndiye kuti ineso zanga zikhala bwino mavuto ena ndiye nasaliphera mukamapita na matsimphina koma focus should be kuti tikonza bwanji mavuto amenewo koma osana kuti no muona kuti apa pali kabala ndiye no busy ufuna ukampunda amene baja kukhala tino kudinya pamene baja kuti yayi kwa chibala chikulirebe yayi chatindi samange zimenezo. Let's support the electoral process, let's support the electoral system. Ife ngati inu ngatandale kunjako tatiye ndithu nafenso tiapita atengera Malawi zimene takonzera osati kuti tiambe kwa gwetsa mphai chisankho chitanunkhira ndilekere pamene mithokozo kami msadaka iziko kwambiri zomo kwambiri akasaba mulengana ka muleka hayi mithokozo kwambiri ziko kwambiri pamenepa pakhaya pa program yathu imene iyi Timvetse tsiku la lero pamene timakambirana nkhani zingapo takambapo nkhani ya Commission of Inquiry imene president a dziko lino adakhazikitsa maso takambapo nkhani ya press conference imene inalipo ndithu kuchokera ku chipani cha DPP ndi zipani zina ndi timakamba amene pakuluakulu kuti kwenikweni chikuchitika ndi chani nanga nkhani ya chisankho mdziko muno chifukwa chani kuli kufika kuchita chisankho komanso chifukwa chani kuli kufika kuti Amalawi ayang'ane kubungwe la Malawi Electoral Commission kuti chisankho chikhali chisankho chabwino komanso dziko la Malawi lipite patsogolo. Ine ndi Blessings Kanache nthokoza kwambiri Mr. Kasakula kuti unabwera tsiku la lero. zikomo Nthokoza Mr. Mvula kunalipo azikomo kwambiri zikomo komanso sadakaliira tikuthokozani kwambiri zikomo Blessings tithokoza Amalawi nonse tifuna zabwino zonse tizani kuona ma programu ndi kumvera programu otsatirawa.